Oras madihita saluhut na kadamang do dainang nanolonga di baga sa Tuhan Yesus Kristus di dia pehita maringanan. Dami ni Tuhan na totong maramoti madungani mulut taganuk marsada-sada. Hurian ni Tuhan adorang so taruli hita sian hata ni dibata dia pala partikianon tapasada roha do pikrata martanya kita. Muliate usoban rohanami tuho ali di bata nami di bata Jahuba na sumurung. Disudia kadingga ni basam asini roham naung totong dilehom mutu baga sanggolu nami. Di baga satikyo Tuhan nalaho taruli dohami sian hatam. Todim perbadia nama dongani hami asatung mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami tuho. Amin. Damang dainang nanolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus hata ni dibata na saur tuhita dia pala partikianon dia nek mai sian buku Efesus bidu 4 mamuka mai sian ayat 25 masohok mai sahat tuai 22 odo hata ni Tuhan. Jala seluko kamu nama jolma nai baru na tinopa sumantu di bata di bagasan hati goran doho hapolinon na marhasitongan di baheni boloko kamu nama gabusi hata hok kamu nama nasitong genup tudonganna aruas dohita sama hita ia terima samu unang mamardosa, unang masanga mate mataniari somitop rimas muna, unang pasyatamu si bolisi, nang manakoi, unang bemanakko, mula ulaw maibana, tangan naima sumarihon ngoluna, asa adong lehonon na tunahurangan, unang maruar hata nabusuk siyan pamangamuna, nang madinggan na tao padinggaton na humurang asa dapotat uli na begesa. Jala unang ma arsay hamuna tod di parbadia ni debata naung disahapon to hamu tuari haluaw ni. Do masyak kamu na sariting ni roha do muruk do rimas nang hata songgak-songgak do isak-isak songoni nasa hajahaton. Alaga binabasar mahamu sa mahamu. Aka para si roha. Marsi sesadu sa mahamu. Songo panesa ni dibata di dosa muna di bagasan Kristus. Ido sahana. Dihita saluhutna akadamang do dainang nahinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Totu dung madabu jolmai tu dosa songon na tarsurat di pada narobi di sada Musa bidu tolu gabi daudu jolmai syad dibata. Jala salhutna akka na niula ni jolmai gabi dang dinggaddo. Ala ni dosa tubuh ma pangototoyo, ala ni dosa tubuh marimas, ala ni dosa tubuh maroha manakko, ala ni dosa tubuh maroha nang mabunuh do kalana asing. Ale amanginang dung mate Yesus Kristus dihaw pinorsilang mula mangulu ibanas yan namate nakok tu surgo saluhut na dosa ni jolma na sa laon disesa debata diburi debata jaladung disesa debata marhite iti Yesus Kristus dosa ni jolmai saluhut na akka jolmai sa sitong na gabi jolma na ibaru na somarlaw dosa be alay nagabe ibaru di bagasan Yesus Kristus
na marlapatan sa sitong na ngulu ni jolmai ikototong ma akka parbui na dinggan ho Bartolomo ni rohani debatana ma parbui ni ngulu na. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nagabi ujah di tonga-tonga di ngulut ta dia pala partikyanon. Takasdo di pasahat Apostel Paulus sada poda nauli poda nadinggan tuhuria Efesus paingoton na sida asa unang sarubang na sida do portibyon. Di paingo Apostel Paulus huria Efesus dihati-hai parngolun niya kajolma na adong di Efesus lumlam marlaw dosa. Pola disan akka ulaw na marsaymara. Pola disan adong akka panobatu gana-ganaan. Tusada Dewi Artemis na pola di paburnang-burnang. Hala Efesus naso hala Karistan. Pola adong pamikiron na madokot asa hasia parngoluon. Ikon marsaymara do ima na adong dikwil Dewi Artemis. Gabisada persyaratan do itu saluhut na. Dibereng Apostol Paulus ma dang suman molo hala Karistan tetap manghutoni. Dipaingo Apostol Paulus matunasida. Secara sederhana nang dono ni Apostol Paulus nunga jol manay baru hamuna nunga di sesa Yesus Kristus samuna dang sarubang behamuna do portibyon alani marpangalaho mahamuna ho Bartolomo ni rohani debata. Tio pamuna ma akka hati gona ni paholak kamu na madiri muna. Secara sederhana ido na nang dohonon ni Apostol Paulus tu halak jolma na porsia manang halak Karistan na adong di huria Efesus. Dido ibana ma di bagasan turpu jamita taon. Soluko kamu na majol manay baru na tinopa sumantu di bata. Buhada kajol manay baru na tinopa di bagasan di bata na parjolos sahali marhite-hite hata ni Tuhanon. Dido-do akajol manay baru ikon bolokonon na magabus dan bagasan parngolon na. Ketika aku menjadi manusia baru di dalam Tuhan, maka bolokonokku ma akagabus. So naidoko di bagasan naik 25 boloko kamu na magabusi hatahok kamu na manasito. Jadi dak adong be di bagasan ngolu nialak jol mana porsi hata gabus. Dak adong be padoha songo na soma leta begi budu margabus molo tuna dengga. Parbue ni gabuson pasti gabus dan denggan. Jadi sotung adong be dihita amanginang ganuk marsada-sada padohan na jut tadokon budu margabus molo tunadingkan. Alaikon ni ma udahonot tama songo na idokon ni ma Tuhan Yesus di bagasan buku di Matius 5:37. Olo anggo olo. Dang molo dak. Nasa na gadas yani nasa na jahat. Lapatan na dang adong beroha pargabuson di bagasan rohatta. Ataridaan nang mangulu manang nangulu na baru do di bagasan ngoluta nang tajalo marhite ti Yesus Kristus. Imana parjolo. Napaduad amanginang siya turpu jami taon nang didok tu hitabuhado kajol mana di paimbaru di bagasan holong ni Kristus. Molo tarimas unang mardosa. Molo jol mana yang baru di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo tarimas unang mardosa. Dia do beda na manginang. Jolma na tarimas gabi marlau dosa. Do na tarimas dang mardosa. Perbedaan na songono na manginang. Molo tarimas samuna. Sape mabado nga muna mo senang tarimas. Jala molo rimas munai. Sape mabek ka muna marsirang. Sape mabek ka muna lalutangan. Sape mabek ka muna ibarat na pasahaton akahatarurang. Mabek ka muna sape padaw-daw. Ima
na terima marlau dosa. Jadi memang sadarata do gudang do hita sisongoni. Alemar hite hata ni tua nasa tu hita dia pala partikianon. Didot tu hita mono tarima sita unang mardosa. Na marlapata budo amang inang muruk. Ale unang muruk naiga dalam muna merendahkan orang lain. Jangan kemarahan kalian sampai membuat kalian ibaratnya menindas orang lain. Ale mono muruk kamu na unak adok akahata nakaras hata orang keluar sepamangamuna. Oh dia cara na bui mangulah ni manginang. Kan odo gabi suku-suku jojo tu hita. Rajai hamuna diri muna. Unang paluas samuna, unang tapaluas rimasi na mga raja hita. Alay iko kita do na mga rajai muruki di bagasang uluta. Molo di doko di hata ni Tuhanon dia doplonomi unang masa nga mate mata niari. Napatan na unang sampai 24 jam. Jadi ini perbedaan mana odo hataridaan ni jolma na makangoluhon ngolunay baru di bagasan holong ni Kristus. Dia marah, tapi karena memang untuk mengajari, untuk membimbing, untuk menyadarkan, untuk menasehati. Bukan dia marah untuk merendahkan dan menindas orang lain. Nah patulo na manginang, siyan hata ni Tuhanon, hatarida di jolma ngolunay baru di bagasan holong ni Kristus, unang manakko. Ona manginang tung masarekot di hita. Kudano memang jolma ala sigur bahulu ibana, gabi manakko, gabi roha mangototoy di bagasan rohana. Alay, di do hata ni Tuhanodo, hatarida ngolunay baru nang diraja di bata hita, songon na didoko di bagasan ayat 20 unang bemanakko. Mula ulaw maibana tangan naima sumari hangoluna asa adong lehonon na tunahurangan dang mabuat ima arta nidongan dang mabuat ugasan nidongan songo patik na dido ima debata di pawaluhoni jangan mencuri. Ale justru mangurupi. Nah, amang inang tasagi maju manak di bagasang ulut tasisonari. Tabuak do uga sedidongan manang nasa na taula marhite-hite ulota tabak do mangurupi dongan. Manang tabuak do uga sedidongan asa dong di bagasang ulota. Alai jolma na porsia manang jolma nang dipaimbaru di bagasan Yesus Kristus. Dipake tangan na, dipake ulaun na, mangurupi akka dongan na. Dang dibuat akka ulaw ni dongan na. Dang dibuat akka ugasan ni dongan na. Napaupato na manginang siyan hata ni Tuhanon didokdo musenang tuhita ganuk marsada-sada songon na dibagasan naik 30 saday unang maarsay hamuna to di parbadian ni debata nang disahapot tu hamuna tuari haluhoni. Jangan kita melakukan hal yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Aleni dokon iko pada utama rohata seriting ni roha. Jolma nang dipaimbaru di bagasan Yesus Kristus di bagasan holong ni Kristus si di pada makarimas akariting ni roha. Jala ikut ulahunot ta manginang songon hataridaan nguluton nang dipaimbaru di bagasan holong ni Kristus. Dia 32 ima. Didok di bagasan ayat 32. Ale gabi basar mahamu sama hamu aka para si roha marsi sesado sama hamu ikon om manamia di tonga-tonga nya kangulut tamanginang basar tu akadongan burju labok dang maharata na koras ale marhata na denggat marsi tangyangan marsi tukol-tukolat odo na diigil di debata molo tapatupa saluhut na yamanginang di tonga-tonga ni huriat taganuk marsada-sada. Di tonga-tonga rumah tanggata, di tonga-tonga ulauta, sudah kita mangulahoni, pasti na tubuh hadumaon.
pasti na tubuh hadameon. Pasti na tubuh akka sonang ni roha. Dan adong beperbadaan. Tetapi yang ada adalah kebahagiaan. Karena apa? Molo julma na mangolo di bagasan holong ni Kristus. Di paadar madirina. Tuak kanadinggan ho Bartolomeo ni rohani di bata. Na parpudis sahalya manginang. Adong masahalak ima doli-doli. Doli-dolion memang ngamate na torasna duasa. Pola do madele ibana. Pola do ibaratna gabe di juni mana di bata. Bisa detik ke manakko memana. Manakko ibana nakabotowan. Somal may manakko mamusena sampai piga-piga hali. Sampai tarsiar madiluati. Asal adong imana hamagoan ibana mana manakko. Bisa detik ke ditik mah. Pas mamanakko musena ng ibana tartakuk mah di polisihon mah. Dung di polisihon ujungna di penjara may mana piga-piga tao. Di penjara ibana sa adong do akapadita mabana ka acara ibadah parjolo sahali dang olo ibana. Di do ibana adang tohoi tarupa do salu nae. Ale dung leleng gabe olo may mana beribadah. Bahkan gabe pola ibana ala nanong talenta di bana marede gabe song leader may mana di penjarai. Deladungi ma di dalani mana hukuman penjara piga-piga leleng piga-piga tahun haluar may mana sa penjara. Ale aha mana masa manginang. Sudinang ma tetak do pecap di bana kajon matu bana panakko. Mergumul may mana. Wa may mana tu gereja di pasa ibana masaluhu na kanadi rohana tu padita. Didok padita ima. Toy ma tetak maulaw na dinggan. Unang mapole begi akahatan ni Jolman. Tetak may mana martangya maul akaulaw na. Adong ima ulaw tor di ulaw ni mana. Adong Jolma na perlu si urupa tor di urupi. Alililikiad do amanginang asa tarjalo ni rohani Jolma nang muba ibana. Sampai madisadatiki adong may maparampokan di madihutai imana mamabela. Sampai hona tusuk do ibana hona piso marsahit may mana. Dak adong tong iman na maduli man rumah sakit. Alay tetak do ibana terus maulan akan nadinggan. Sampai tu ujung ninguluna. On amanginang sa pilim do hami totonon. Jadi ahamanan yang dohonon nami marhite-hite caritai. Sa sitong na monotung pehita nunga di paimbaru di bagasan Kristus. Dada berarti natori barak na dawa kasih tau no. Dada berarti natori barak na lapang nguluang. Ragam do pihak kahasusan na ko na dopan. Alay sungod duli-duli na kaninga caritai. Nang pig ragam totong akasi tao no dedupa ni mana sa pemate ibana. Alay tetap do ibana di bagasan na kahasitongan. Nakita ba manginay ko songonido. Molonunga di paimbaru de batay hita di bagasan asini rohana. Ragam ng akahasusaan. Alay ikot pihopot tado terus hati goran ni debata. Ikum mangulo do hita di bagasan hasitongan ni debata. Dang be mangulan akadosa. Dang be mangototoy dang be tarima dokter na asik. Alay akaroha na sitong na Bartolomeo ni rohani debata nama ulahonota. Tidak persoalan orang terima atau tidak terima. Tetapi yang terpenting adalah kebenaran itu kita lakukan sebagai buah penerimaan akan Kristus dalam kehidupan kita. Sekalipun si taonon nata adopi, alay anggo hita, ikut tetap do marsiohot di bagasan hasitongan ni debata. Amen martanya kita. Mauliate mahu pasak ruang nami tuho ali debata nami debata Jehovah para serohan na sumurong. Taruli dohami Tuhan marhiti-hiti hatam dia pada partikianon.
Gabi jolma na baru kami, di paimbarho di bagasan asini roham. Ajari kami Tuhan, mangulaon akalomo ni rohami, hataridang ngulu nami, gabi ngulu na baru. Di bagasan Yesus Kristus asima roham di kami. Amen. Horas madihita kadamang do dainang, Tuhan totong mamas-masu hita.